Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku Joaquim Amaral hateten, governu presiza parseiru dinámiku ho setór privadu atu hamoris roda ekonomia. Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku hateten ida-ne'e iha nia diskursu enserramentu Kongresu Nasionál Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste ba dala haat iha Hotel Novo Turismo Dili, sesta-feira kalan, loron 18 fulan Novembru tinan 2022. Tuir Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku Joaquim Amaral, durante ne'e, setór privadu hatudu ona susesu no progresu, maski enfrenta problema balu. Governu mós apresia pozitivu kooperasaun entre governu no setór privadu iha programa distribuisaun sesta bázika. Prezidente Kámara sesante, ho ita-boot nia lideransa, ita konsege servisu hamutuk, hakat liu momentu difisil ida-ne'e, i programa lubuk ida ne'ebé agora mezmu kontinua hetan krítikas, maibé hodi governu naran hakarak afirma entre programa sira iha faze emerjénsia ne'e, ida mak ita bele, ha'u konsidera, hanesan koordenadór, susesu mak sesta bázika. Apezar de krítikas hotu, maibé ita konsege dinamiza servisu hamutuk ho setór privadu timorense, liuliu Kámara Komérsiu Indústria, prezidente sesante ho ita-boot sira, ne'ebé ita konsege halo operasaun ida boot ba iha populasaun hotu-hotu, ita motiva, insentiva produtór sira, husi parte supply nian, parte oferta nian, ita hasa'e atu nune'e ita-nia produsaun bele kontinua sa'e, i kuandu ita hasoru situasaun difisil, ita laran metin ba iha ita-nia poténsia ne'ebé iha. Oitavu governu iha ona faze ikus mandatu legál no husik hela servisu balun atu ajusta planeamentu no finaliza ona servisu balun. Iha planu estratéjiku konsege iha ona polítika ba setór privadu no ida seluk mak kadeia de valores. Governu mós hakarak haree katak setór privadu liuhusi CCI-TL kontinua dezenvolve parseria ho governu tuirmai atu kria indústria produtivu sira atu lori benefísiu ba timoroan barak. Reportajen Marquita da Silva, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.